Buenas tardes, hermano. Dios le bendiga. Es un placer inmenso poder estar acá. Ah, yo no sé, pero si ustedes saben, ya hay muchos ángeles aquí alrededor de nosotros, gozándose de la entrada de cada uno de nosotros para gozarse en medio de esta actividad. Amén. Vamos a estar de pie, vamos a orar al Señor, vamos a entregar este servicio al Señor. Vamos a decirle que al Señor que le abrimos nuestros corazones para que Él sea en esta hora impartiéndonos de su gracia, de su bendición. Amén. Padre Santo, en el nombre de Cristo Jesús el Señor, en esta hora te damos gracias. Oh Dios de Israel, Espíritu Santo de Dios, te decimos bienvenido en medio nuestro. Hemos venido a encontrarnos contigo, Señor. Aquí hemos traído nuestras ofrendas, hemos traído nuestro corazón abierto, Señor, para que tú seas ministrando a nuestros corazones en esta noche, Señor. Oh Dios de Israel, en el nombre poderoso de Cristo Jesús, declaramos esta noche en bendición. La declaramos desde el norte hasta el sur, desde el este hasta el oeste, Señor, en bendición. Señor, hay bendición cuando nosotros nos reunimos. Tu palabra dice, Señor, que mirad cuán bueno y cuán delicioso es habitar los hermanos juntos en armonía, porque allí envía Jehová bendición. Declaramos, Señor, que hay bendición en medio nuestro, Señor. Oh Dios de Israel, en el nombre poderoso de Cristo Jesús, queremos traerte, Señor, en esta hora a Curazao en general, Señor, para que tú tengas de él misericordia, Señor. Oh Dios de Israel, derrama de tu misericordia en esta hora. Señor, ponemos a nuestro pastor en tus manos, Señor, para que tú seas transmitiendo, oh, tu deseo a través de él, Señor. Oh Dios de Israel, toma control. Ahí están los músicos, Señor, esperando tu anuncio, Señor. Oh Dios de Israel, para que tú seas, Señor, ministrando a través de ellos también, Señor. Bendícelos en el nombre poderoso de Cristo Jesús. Te bendecimos en este día. Amén. Con ustedes, grupo. Bon nochi, bon nochi, rumannan. Boso ta kontentu e nochi? Amèn, amèn. Bisa esun band'i bo, bon bini. Mi ta hopi kontentu di mira bo, we, sinta band'i mi. Jesus is the winner man, the winner man, the winner man. Jesus is the winner man, the winner man all the time. Jesus is the winner man, the winner man, the winner man. Jesus is the winner man, the winner man all the Laga nos kanta huntu. Jesus is the winner man, the winner man, the winner man. Jesus is the winner man, the winner man all the time. Jesus is the winner man, the winner man, the winner man. Jesus someday. I've got my mind made up, and I won't turn back because I want to see my Jesus someday. Goodbye, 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 world. I stay no longer with you. Goodbye, pleasures of sin. I stay no longer with you. I made up my mind to go God's way the rest of my life. I made up my mind to go God's way the rest of my life. Goodbye, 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 world. I stay no longer with you. Goodbye, pleasures of sin. I stay no longer with you. I made up my mind to go God's way the rest of my life. I made up my mind to go God's way the rest of my life. Born, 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 born. Born, born, born again. Thank God I'm born again. Born, born, born again. Thank God I'm born again. Born, born, born again. Thank God I'm born again. Born, born, born again. Thank God I'm born again. Born of the water, spirit, and the blood. Thank God I'm born again. Born of the water, spirit, and the blood. Thank God I'm born again. Born of the water, born of the water, spirit, and the blood. Thank God I'm born again. Born of the water, spirit, and the blood. Thank God I'm born again. Again. Kanta, born, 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 born again. Thank God I'm born again. Born, born, born again. Thank God I'm born again. Born, born, born again. Thank God I'm born again. Born, born, born again. Thank God I'm born again. Again. Born of the one, born of the water, spirit and the blood. Thank God. Bo so ta nos Rey e nochi aki. Danki pa trece nos dilanti Bo, Señor. Nos ke adora Bo, pasobra Abo ta hopi bon, Señor. Let the king of my heart be the mountain where I run, the fountain I drink from. Oh, he's my song. Let the king of my heart be the shadow where I hide, the ransom for my life. Oh, he's my song. You are good, good. Oh, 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 let the king of my heart be the fire inside my veins, the anchor in the waves. Oh, he's my song. Let the king of my heart be the fire inside my veins, the echo of my days. Oh, he's my song. You are good, good. Oh, you are good, good. Oh, you are good, good. Oh, you are good, good. You are good. You are good, good. Oh, you are good, good. Forever you are good, good. Oh, you are good, good. Oh. You're never gonna let, you're never gonna let me down. You're never gonna let, you're never gonna let me down. You're never gonna let, you're never gonna let me down. You're never gonna let, you're never gonna let me down. You're never gonna let, you're never gonna let me down. You're never gonna let, you're never gonna let me down. You're never gonna let, you're never gonna let me down. You're never gonna let, you're never gonna let. 'Cause you are good, you are good, good. Oh, you are good, good. Oh, you are good, you are good. Oh, you are good, good. Misión mi you are good, you are good, good. Oh, you are good, good. Oh, 'cause you are good, good. Oh, you are good, good. Oh. You are good, good. Oh, you are good, good. Oh, you are good. Oh, you are good. Bo ta bon, bo ta bon, bon, bon. Ki dushi ta pa sa ku tur dia di nobo Dios ta bendishoná nos. E por ta kos di mas chikitu, pero Dios semper ta bendishoná nos. Amèn. Señor bendiciona bo, warda bo. Señor wak bo cu cariño y mustra bo su bondad. Señor wak bo cu amor y Duna bo pas. Señor bendiciona bo y warda bo. Señor wak bo cu cariño y mustra bo su bondad. Señor wak bo ku amor i duna bo pas. Mira wak esun man di bo i bis'é, Señor bendiciona bo. Señor bendiciona bo i warda bo. Señor wak bo ku cariño i mustra bo su bondad. Señor wak bo ku amor i duna bo pas. Wak esun otro banda i bis'é mesun kos. Señor bendiciona bo. Señor bendiciona bo i warda bo. Señor wak bo ku cariño. Señor wak bo ku cariño i mustra bo su bondad. Señor wak bo ku amor i duna bo pas. Amèn. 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 Ku Dios su grasia sea ku bo tur dia di bo bida. Ku Dios su amor rondoná bo i kompañá bo. I ku lo bo no falta nada. Den bo debilidat, Dios ta ku bo i bo ta fuerte. Den ki momento ku bo por enkontrá, rekordá ku Dios ta ku bo i ku abo ta fuerte i ku nada lo no falta abo ni bo famia den tur siglo i siglonan. Amèn. Nos Dios ta kana huntu ku nos i e tin nos mantené. Aleluya! Señor Dios, den momento aki nos ta proklamá Bo bendishon riba nos bida. Ku Su grasia sea ku bo den mil generashonnan, bo famia i bo yunan i nan yunan i nan yunan. Su presensia bai bo dilanti i sigui bo banda di bo, rondoná bo, e ta den bo, e ta ku bo, e ta ku bo, den mainta, den anochi, bo entrada, bo. sigui bo, banda di bo, rondoná bo, e ta den bo, e ta ku bo, e ta ku bo, den mainta, den anochi, bo entrada, bo salida, den bo tristesa, den bo goso, e t'ei pa bo, e t'ei pa bo. Den mainta, den anochi, bo entrada, bo salida, den bo tristesa, den bo goso, e t'ei pa bo, e t'ei pa bo. Den mainta, den anochi, bo entrada, bo salida, den bo tristesa, den bo goso, e t'ei pa bo, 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 e t'ei pa bo. Ban ku su grasia, sea ku bo, te den mil generashon, bo famia i bo yunan, i nan yunan, i nan yu, su presensia, bai bo dilanti, i sigui bo, banda di bo, rondoná bo, e ta den bo, e ta ku bo, e ta ku bo, den mainta, den anochi, bo entrada, bo salida, den bo tristesa, den bo goso, e t'ei pa bo, ku su grasia, ku su grasia, sea ku bo, te den mil generashon, bo famia, i bo yunan, i nan yunan, i nan yunan, su presensia bai bo dilanti, i sigui bo, banda di bo, rondoná bo, e ta den bo, e ta ku bo, e ta den mainta, den anochi, bo salida, Bo salida, den bo tristesa, den bo goso, aleluya, Den bo goso, e t'ei pa bo, e t'ei pa Den mainta, Den mainta, den anochi, bo entrada, bo salida, den bo tristesa, den bo goso, e t'ei pa bo, e t'ei pa Den mainta, mainta, den anochi, bo entrada, Nada bo nos falta, salida, aleluya. tristesa, den bo goso, e t'ei pa bo, e t'ei pa Den mainta, Den mainta, den anochi, bo entrada, bo salida, den bo tristesa, den bo goso, e t'ei pa bo, e t'ei pa bo, e t'ei pa E t'ei pa bo, e t'ei pa bo, e t'ei pa bo, aleluya. e t'ei pa E t'ei pa bo, nada nos falta su yunan, aleluya, e t'ei pa bo. Amèn, amèn, amèn. Aleluya. Amèn, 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 Mi ke invitá boso tur pa nos por lanta nos man na laira. Pasobra e presensia di Dios ta akinan. I si e presensia di Dios ta akinan, nos no tin nada di bisa ku amèn, amèn, amèn. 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 Danki nos ta ama bo, Señor. Bo ta bai nos dilanti, Señor. Kaminda ku nos bai, bo ta huntu ku nos, Señor. Nos ta alabá bo, Señor. Nos ta bendishoná bo, Señor. Nos ta glorifiká bo nòmber, Señor. Danki nos ta ama bo, Señor. Nos alma ta alabá bo, Señor. Danki, Señor. Para ketu den presensia di Dios segun e musikantenan ta toka. Ta laga e tononan di e instrumentnan yega serka nos komo alabansa na Señor. Beibel ta bisa, Alabá Señor ku instrument di kuèrda, alabá Señor ku instrumentnan di supla, alabá Señor ku instrumentnan di bati. Danki, Señor. Para den presensia di bo Señor. Si bo ta na kas, sinta un ratu, sinta un ratu. Bo tabata kore henter dia awe. Sinta un ratu den presensia di bo Señor. E pas di Señor ta ku bo. Tur ansha, tur miedu i tur duda, tur kos ku e enemigu ke hasi, Dios ta kita. Danki Señor. Danki Señor. Danki Señor ku abo ta e Rei di reinan. Danki Señor ku abo ta e Señor di señornan. Alabá bo Señor den bo kurason un ratu. Ala rosea profundo aden komo señal di Spiritu Santu. Palabra spiritu ta nifiká rosea, aliento. E ta ei pa bo. Dios ta ei pa bo. Den momentonan di mas difísil Dios ta ei pa bo. Danki Señor. Danki Señor. Danki Señor. Danki Señor. Danki Señor. Nos ta alabá bo Señor. Nos ta bendishoná bo nòmber Señor. Danki Hesus. Danki Señor Hesus. Nos alma ta alabá bo Señor. Nos alma ta bendishoná bo nòmber Señor. Dios di gloria bo ta Señor. Danki Señor Hesus. Tin ningun rey mas grandi ku bo Señor. Nos alma ta alabá bo Señor. Danki Señor Hesus. Aleluya. Bendishoná bo ta Señor. Bendishoná bo ta Señor. Danki Señor. Danki Señor. Danki Señor. Hopi bes ora bo ta den kietut asina aki ku Señor, pensamentunan ta pasa den bo kabes. Tin bia ta pensamentunan di preokupashon òf pensamentunan ku ta bini di otro kaminda, di bida mes. Pero meimei di e pensamentunan ei tambe hopi bes tin pensamentunan ku Spiritu Santu ta duna bo. Por ta bo ta pará ora ki ketu dilanti Dios, bo ta mira un hende bo dilanti, bo ta un famia ku bo ta hopi tempu sin mira. Esei ta Señor ta bisa bo ku bo tin ku buska na su drecho, bo tin ku resa p'e. Por ta un situashon ta bin den bo mente, situashon pa bo hasi orashon p'e. Por ta bo ta sinti Dios ta papia ku bo, enkurashá bo kurason. Por ta bo ta sinti Bo pidi Dios pordon pa algo, abo ta sinti pa alaba Dios pa algo. E ta Spiritu Santu. Bo ta Spiritu Santu ta move riba bo kurason pa bo enkurashá un hende, pa bo bai kas i enkurashá un famia òf kurashá un hende despues di sirbishi. Bo ta Spiritu Santu pone riba bo kurason pa bo hasi un dedikashon mas profundo na Señor. Ta ta bini den bo kurason un kos ku bo a bisa hopi tempu pasá ku lo bo a hasi ku bo a lubidá mes, pero awor aki den sirbishi e ta bini dilanti den bo mente. Spiritu Santu ta move manera e ke, ta manera bientu, no e no sa di unda e ta bini, no e no sa na unda e ta bai. Esei Hesus a bisa. E ta ei pa bo. E ta ei pa bo. E ta ei pa bo tur momento bai. Danki Señor. Danki nos te ama bo Señor. Danki Señor. Nos ta sinta den presencia di Señor. Ta Señor danki ku nos por a alab'é i bendishon'é. Nos por laga su palabra toka nos kurason. Dam Señor un fuerte aplauso nos musikantenan i nos kantantenan, nos team di alabansa. Señor, nos ta Señor danki ku nos por ta huntu. Nos ta Dios danki ku e ta huntu ku nos. E screennan monitor no ta mustra e teksto. Abo si. Danki. Dios danki nos por ta huntu awe. Awe nos topiko ta, bo ta komprendé kiko bo ta lesa? Tin bia bo ta lesa algu, anto Bo mes no ta komprendé òf un hende por puntra bo, bo ta komprendé ki bo ta lesa? Tin bia nos ta lesa den Beibel òf nos ta lesa den korant, nos ta lesa hopi kaminda diferente kos. Nos ta mas bon bini na esnan ku ta wak nos na kas. Abi nos tópiko ta Bo ta komprendé kiko bo ta lesa? E aña aki nos tin komo tema Krese di paden bai pafó, ingles, Growing Inside Out. Efesionan kuater dieseis ta bisa, Anto si tur e partinan di e kurpa ta funshoná bon, e kurpa ta krese. Si un parti so krese, Si un mucha ora ta den barika di su mama, su duim, su tenchi pia so krese, ora e ta sali for e barika di mama ku asina un duim, pero un kurpa asina chikí. Un kon ta klòp e ora ei. Si un parti di e kurpa so krese, e kurpa ta sali desformá, e ta sali sin funshonnan ke mester tin. Si e wowo so krese, e yu ta sali asina un wowo grandi pero e no por skucha. Si e orea so krese, e ta tende, pero e no por mira. E kurpa di Kristu mester di kada parti. E kurpa di Kristu mester krese di paden bai pafó. Mester tin énfasis riba orashon huntu, ayuno, alabá Dios, bin sirbishi, studia Beibel, krese di paden. Pero nos ta krese di paden pa nos bai pafó, pafó di nos mes, pafó di nos zona di konfortabilidat, pafó di nos grupo. Nos tur tin nos grupo ku nos ta gusta, pero nos ta sali pafó di nos grupo pa nos alkansá otro hende ku e bunita mensahe di Kristu Hesus. Nos ta krese paden bai pafó, nos ta papia e palabra di Dios. Anto p'esei ta masha importante pa nos por tin e parti di orashon. Djaweps aki ta nos último djaweps di luna, nos tin nos sirbishi di orashon. E ta bai ta mas tempran, shete or, ta kaba kuarta pasai ocho. Nos tin di alabansa ta train djaweps tambe, nos ke duna nan chèns pa hasi esei. Ta kuminsá shete or i nos ta kaba kuarta pasai ocho. Por bini ta hopi importante. Semper tambe nos ta hasi orashon pa esnan ku mester di orashon. Ke men djaweps awor, 25 di febrüari, shetor akinan nos tin nos sirbishi di orashon. Amen. Pa nos bin intersedé, hasi orashon. Sin orashon nos no por hasi nada. Sin orashon nos no por logra nada. Orashon ta e base, orashon ta e fuente, orashon ta loke nos mester Pa nos por sigui ku Señor. Orashon ta suma sumamente importante. Orashon ta e wes i lomba di un iglesia. Un wes i lomba di nos mes bida tambe. Ke laga nos bini pa orashon. E 25 febrüari ta klòp òf mester ta 24? 24. Si bo mira Donald su kara bisa mi ku tin un kos no ta klòp. E 24 di febrüari. 24 di febrüari ta djaweps. E dia ei nos tin nos orashon, 24 di febrüari. Ta pará skibí 25, pero mester ta 24. Kende no bin djabièrnè 25, bini djaweps 24. Amèn? Kuantu or? Shete or. Masha importante shete or, pa bo bin shete or. Nos e aña aki komo iglesia djasabra nos ta bini ku un moveshon, bo por bisa un akshon ku nos ta yama skucha, siña i sigui. Skucha, siña i sigui. Nos ta ban skucha Testament Nobo. Nos ta bai fin di mart nos ta bai kuminsá kuné. Nos ta bini sirbishi kinan djamars. Anto nos ta parti den grupo. Anto nos ta bai skucha Testament Nobo. Esta Testament Nobo a ser pone den papiamentu. El a ser grabá. Anto tin un programa kaminda bo ta skucha, anto bo ta haña pregunta despues. Skucha un ratu huntu. Pasobra bo skucha, bo ta tende kosnan ku nunka bo no a ripará. Ora bo ta lesa tin bes tin kosnan bo ta pasa over, pero ora bo skucha e intonashon di e hende so. Kuantu hende kinan a yega di skucha papiamentu? Bo a yega di skucha Testament Nobo? Laga mira bo man. Ah, falta basta hende ainda. Sí, tin henter. Bo por bai riba bo telefòn tambe. Bo bai riba bo telefòn, bo ta buska Papiamentu, Faith Comes by Hearing, Papiamentu Audio, anto bo ta bai e app riba bo telefòn, bo por skucha Testament Nobo. Testament Bieu no ta ei ainda, pero Testament Nobo sí. Pero komo grupo, komo iglesia nos ta ban skucha. Nos ta ban invitá hende pa bin skucha huntu ku nos, ke men famia, kolega. Tin hopi hende no sa hopi di Beibel, pero ke siña Beibel. Anto nos ta bin skucha, nos ta haña lidernan ku ta guia nos, nos ta haña pregunta. Anto un bia pa luna nos ta bin huntu den sala aki, kaminda nos ta tene un charla riba e buki ku nos a skucha pa bai mas profundo den e buki. Keme fin di mart nos ta kuminsá ku esaki, nos ta skucha pa nos siña pa nos por sigui Hesus. Amen? Skucha pa nos siña pa nos sigui Hesus. Lo bai haña mas informashon tokante di esaki. Awenochi nos ke kòrda den orashon tambe esnan ku ta pasa den temporada difísil. Nos tin hopi hende ku ta malu, nos ke resa pa nan. Nos ta kòrda den orashon Pastor Shurender Nivilak, el a prediká serka nos akinan un par di tempu pasá. El a konta nos tambe ke ta malu, awel den momentunan aki e ta hopi malu. Bo bisa ku ya dòkternan ta bisa ku nan no por intervení mas p'e ta na hospital, pero nos ke hasi orashon p'e. Amen. Nos ke hasi orashon pa Dios por tok'é, pa Dios por hasi loke Dios ke hasi, Dios por hasi esei. Laga nos resa. Tata Santu, nos ta bin bo dilanti pa Pastor Shurendel, si bo bendishon'é. Nos sa ku e momentunan aki ta hopi difísil pa su kasá, pa su yu, pa su famia, pero nos ta pidi bo bo ta huntu kuné den e momentunan aki. Señor, nos sa ku abo ta doño di bida i di morto, nos sa abo ta doño di tur kos, abo ta tin e último palabra. Nos ta entregá Juliana den bo man pa bo por hasi loke abo ke den e situashon aki. Señor, nos ta pidi bo bo pas, bo trankilidat, nos ta pidi bo pa un manera òf otro bo nòmber wòrdu glorifiká. Nos ta pidi bo bendishoná e famianan den nòmber di Tata, di Yu i Spiritu Santu. Amèn. Awe nos ke papia ku otro tokante Si nos ta komprendé loke nos ta lesa. Si nos ta komprendé loke nos ta lesa ta un pregunta ku a wòrdu hasí den tempu di Tèstamènt Nobo, ora ku Hesus subi bai shelu kaba, ora ku un di e siguidónan di Hesus ku a bini despues, ku yama Felipe, Spiritu Santu ta hib'é pa e bai papia ku un hende di otro pais, un gai di Afrika, ku tabata biahando pa bai su kas bèk, anto Spiritu Santu ta guia Felipe pa papia kuné. Hopi bes Spiritu Santu ke guia nos pa nos yega na un hende, pa nos por papia ku un hende, i un di e promé kosnan ku nos tin ku hasi nos papia ku un hende ta ku nos tin ku skucha promé. E hòmber aki tabata lesando Tèstamènt Bieu. Di mes e tabata lesa Testament Bieu na bos haltu, pasobra den e tempu ei tur hende tabata lesa na bos haltu. Keben Felipe por a skucha loke e hòmber tabata lesa. Felipe, den Echonan ocho, bo por busk'el, esnan di boso ku tin Beibel huntu ku boso, bo por busk'el. Den Echonan ocho, nos ta mira ku ta un angel ta manda Felipe bai den direkshon di zùit. Anto na kaminda den desierto e ta topa un hòmber di Etiopia. E hòmber tabata un funshonario haltu di e reina di Etiopia. E hòmber tabata minister di finansa, bo por bisa enkargá ku e tesoro. Echonan ocho, versíkulo bintiseis i siguiente. E hòmber tabata bai kas, e tabata den un shèrs, anto den e shèrs ei tabata lesa Isaías. Anto dado momento Felipe ta puntra e homber, e ta tende prome ke e homber ta lesa, anto despues ke e tende ke e homber ta lesa, e ta puntra e homber, Bo ta komprende loke bo ta lesa? Pregunta masha masha importante, nos ta komprende loke nos ta lesa, nos lesa Beibel? Tin bia nos ta kere ku nos ta komprende, pero despues nos ta bin bei ku nos no a komprende. Tin bia nos mester lesa un teksto hopi bia pa nos komprondé. Mi no sa di abo, pero ami hopi be mi ta mi ta lesa un teksto òf bo lesa un teksto mil bia, pero e di 10,000 bia ku bo les'é bo ta mira un kos ku nunka ántes bo no a mira den e teksto. Tin bia bo tin ku lesa e teksto na bos haltu pa bo mira sierto kos ku bo lesa den bo mes so bo no ta mira. Tin biaha bo skucha e teksto den otro idioma, bo lesa den otro idioma, bo ta mira un kos ku no mira den bo mes idioma. Asina anto, e pregunta si nos ta komprendé ki nos ta lesa ta un pregunta ku ta keda pa nos tur semper. Nos ta komprendé di bèrdè loke nos ta lesa? Esei ta un reto pa nos e ora ei, pa nos buska moda di buska drechi kiko nos ta lesa. Anto ki hòmber ta kontestá? E hòmber ta kontestá, Kon mi por komprondé si niun hende no mustra mi kaminda? Promé pregunta, promé kos ta, Felipe a skucha e hòmber lesa, el a paga tinu. Felipe, Spiritu Santu, e angel a mand'é bai kana kantu di e kaminda, el a topa e hòmber, pero e mester skucha. E kreyente mester skucha. Por ta abo ku ta bisa mi ke nada di ber ku Beibel, ta importante pa bo skucha, por ta bo a lesa, bo a tende di Beibel hopi bia, pero bo no a komprendé ki Beibel ta bisa. Tin bia tin hende ta rechasá palabra di Dios pasobra nan no a komprendé. E kurason por bira duru, e orea por ser tapá pa skucha e mensahe di Kristu. Tin bia heridanan, hurtnan, hendenan ta hasi kos. Anto ki dia un hende puntra mi, un hende di ku mi, ki mi tin ku pap, ki mi tin ku hasi ora mi ta papia ku un hende ku ta bisa mi e ta ateista, e no ta kere. Kiko, ki mi por bisa e hende aki pa mi konvensé pa e kere den Dios? Anto mi di ku e hende, promé kos bo tin ku hasi ta no bis'é kiko e tin ku hasi pa kere den Dios. Puntr'é dikon e no ta kere den Dios. Puntr'é promé dikon e ta kere. El a bisa bo e no ta kere, no bini ku bo meterior kuminsá tira riba dje. Puntr'é promé, bisa mi pakí bo no ta kere. Laga e konta bo. Pasobra bo ta ora e konta bo, bo ta bin bei ku e no ta kere, no pasobra e no ta kere den Dios, pero pasobra e ta di hurt. Por ta e ta chikitu un pastor a mishi kuné, un padre a mishi kuné. Por ta, por ta, por ta e tabata den iglesia, por ta su mayornan tabata hendenan di iglesia, mayornan a wòrdu di hurt. Por ta el a mira kristiannan hasi kon nan maos. Òf por ta e no ta kere pasobra e ta pensa ku ya intelektualmente e no ta kere. Tin diferente motibu pa kual un hende no ta kere den Dios. Mester puntra promé. E Felipe a skucha e hòmber, el a skucha e hòmber lesa. Anto e ta hasi e hòmber un pregunta. Nos tin ku konfrontá ku preguntanan dirèkt, preguntanan ku ta habri kaminda pa papia, preguntanan ku nos ta bisa ta preguntanan habrí. Ta bèrdat? Bo tin pregunta será, bo tin pregunta habrí. Pregunta será ta, Bo no ta kere den Dios tòg, no? Tu pregunta será. Bo a bisa mi kaba ki mi ta kere. Eh? Pre, pre, pregunta será ta, um, bo ta bin iglesia o bo no ta bin? Sí of no? Pregunta será. Un pregunta habrí ta, Kiko ta e kosnan ku ta pone ku lo bo no bin iglesia? E pregunta habrí. Pasobra mi tin chèns di kontestá bo. Ki ta e kosnan ku ta na bo gana di bini? Ki ta e kosnan ku ta stroba bo di bini? Ta e pregunta habrí. Felipe ta hasi e hòmber un pregunta habrí. Bo ta komprendé kiko bo ta lesa? E hòmber por bisa, No òf sí. Bon, e ta un pregunta di ki será tambe. Pero e ta habrí den e sentido di ku einan e ta habri un porta pa e hòmber por bai kont'é. Anto e hòmber ta duna un bon kontesta. E hòmber ta bis'é, Kon mi por komprendé si niun hende mustra mi kaminda? Tin bes nos ta eksigí di hende pa nan komprendé mensahe kristianismo, pero niun hende no ta splika nan kiko kristianismo ta enserá. Tin bia nos ta eksigí di hende pa nan kanda un kaminda, pero nan no sa e kaminda. Anto, loke mi ta gusta di e tekst aki ta ku e hòmber e ora ei ta invitá Felipe pa e bini den su shèrs. Bo por papia te ora bo pisa un ons, nan ta bisa na hulandes. Bo por papia te ora bo garganta, bo korokó di garganta bira kompletamente morto, lam, bo por papia mas. Si un hende no invitá bo den su bida, Bo por papia, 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 pero nada ku bo bisa no ta tok'é. Ora un hende sinti ku bo tin interes den dje komo persona, ora un hende sinti ku bo tin interes den dje, e ora ei e ta bai skucha bo, e ta bai invitá bo den su shèrs, den su bida. Ora Felipe a mustra interes den e hòmber aki, Felipe no a kuminsá bis'é, Felipe a puntr'é. E pregunta di Felipe a habri porta pa e hòmber aki por a ekspresá su mes. Anto e hòmber ta invitá Felipe. Hopi bes nos ta invitá nos mes. Hopi bes nos ta invitá nos mes, anto nos ta kere pasobra mi a invitá mi mes. Pasobra mi a kuminsá duna bo tur sort di opinion ku bo no a puntra mi p'e. Anto bo, mi ta kere mas un bon trabou, mas splika bo. No, kada pregunta tin su tempu i kada tempu tin su pregunta. Tin hende no a yega na e punto ainda kaminda nan ta kla pa sierto pregunta. Tin hende den nan kanamentu ku Dios, por ta nan ta hopi ku Dios, pero ainda nan falta un un stap pa nan tuma. Hende por ta religioso henter nan bida, hende por ta religioso masha largu mes, pero tòg no tin un relashon ku Kristu. Un hende por kana den e tou di Kristu sin ku e ta disipel di Kristu. Masha hopi hende ta kana tras Kristu. Lesa Testament Nobo. Ho, Bijbel ta bisa, hopi hende tabata sigui Kristu, pero no ta tur tabata disipel. Ser disipel ta un otro un kos. Anto, p'esei nos mester ta kla pa pregunta, manera e mucha ku tabata sintá, e mucha di ocho aña, tabata sintá na mesa, su mama ku tata, el a puntra su mama ku tata, Kiko ke men bírgen? Mama drenta pániko, trata drenta pániko. Mama bisa tin ku bai baño un ratu. Tata di mi tambe tin ku bai. Ora nan a yega den gang, nan a papia ku otro, nan di, e awor mucha ta kla pa e splikashon anto, tokante sèks esei nan. Ke abo splik'é? No, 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 abo ta hende muhé, abo splik'é. No, mihó abo splik'é. Kon leu nos tin ku. Nan a para diskutí ku otro. E mucha puntra kiko men ta bírgen. Tata kuminsá bira nervioso, ta kiko mucha ta puntra di bírgen? Mucha ocho aña. Tata kuminsá rabia kaba. Ora nan bai pa paden, nan a traha un plan, nan a sinta, nan a papia ku e mucha tokante di e abehanan, ku e flornan. Nan a splika e mucha tur kos den detaye. E mucha sinta wak tata ku su mama. Ora nan a kaba di splika, tata di mama di, Bo a komprendé? E di, Wow! Mi no a komprendé tur kos. Kawon mi ta puntra riba e bòter di zeti olijf aki, ta pará skibí extra virgin. Anto kawon mi ta ke sa ta dikon nan ta bisa e zeti olijf aki ta extra virgen? E, e, e pregunta di e mucha, e no tabata kla pa e kontesta ei. E mucha tabata hasiendo otro pregunta. Tin be un hende ta hasi bo otro pregunta tokante bo fe. Anto abo ta bin ku henter un historia, henter un, henter un, henter un, un stelashi, henter un Beibel di Génesis Revelashon. Poko a poko bo ta, e ta hoga, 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 te ta bisa bo amen, danki. Te su mes ta bisa, maske ke ta kere me, ta kuminsá bisa Dios ku bo ta insistí laga hende aki bai pa kaba. Kada pregunta tin su tempu. Kada tempu tin su pregunta. Anto no tin oreya mas habrí pa skucha pa esun ku a yega na e momento ku e ke skucha. Tin bes nos ta hasi orashon pa un ser kerí, anto e ta pasa den malesa, den kos tristu. Anto nos mes ka resa pa e hende kombertí, pa e hende bai serka Dios. Nos ta bisa, O Dios, komo ke laga hende pasa den kos tristu? Dios ta bisa, Bo resa pa e bin serka mi. Abel, mi ta permití kosnan tristu pasa kuné pa e por bin serka mi. Te nos mes ta bisa A, despues nos mes ta bisa B, despues nos mes ta bisa C, pero Dios tin su plan. Abo ta komprendé ku bo ta lesa tur ora, bo lesa notisia, bo lesa buki. Kon nos por komprondé kiko nos ta lesa? Nos mester usa nos kabes pa komprondé. Pero komprendementu no ta solamente kabes. Komprendementu tin te ber tambe ku kurason. Kuantu bia un hende por komprendé un kos mil bia ku su kabes, anto tòg e ta hasi otro? Kuantu bia un hende por komprendé mil bia ku su kabes ku e tal kos no ta bon pa bo, pero tòg e ta hasi otro? Su kurason ta dun'el e otro. Su su afekshon, su amor, su emoshon, su emoshon ta strob'é di sigui loke e sa ku e mester sigui. Pakiko hopi hende no ta lesa Beibel? Pakiko por ta bo tin famia, por ta nos mes akinan, por ta algun di nos lesa Beibel? Ta bisa floera. Ami ta kere ta floera. Ta kere ta floera. Floera por ta un motibu, pero kita floera? Floera ke men ku mi no ta hasi algu, floera ke men ku mi ke hasi nada por ta. Pero hopi bia un hende ku ta lesa Beibel ta un debi flohera, pero ta pa motibu ku e no akustumbrá lesa hopi. Tin hende ku no akustumbrá lesa. Ke mes un hende no akustumbrá lesa, Beibel tambe ta lesa, bo tin ku les'é. Ke men di men ta bai lesa Beibel tampoko. Ke men ta ku no akustumbrá lesa, ke men tin ku desaroyá. Bo ta keda dushi ora bo mira hendenan kombertí na Señor ku no por a lesa ni skibi. Ami konosé hende ku no por a lesa ni skibi ku a siña lesa skibi pa nan lesa Beibel. Siña lesa skibi pa nan lesa Beibel, pa nan por komprendé Beibel. Asina gana di komprendé Beibel nan tabatin. Tin bia nos no tin e kustumber di lesa. P'esei nos tin ku lesa pida pida. P'esei nos tin ku lesa na bon momentonan. No ta bon pa bo drumi riba kama ku un buki anto les'é si bo no kustumbrá lesa. Pasobra e chèns ku bo ta pega soño ta masha grandi. De echo, drumi riba kama lesa buki ta un kustumber no muchu bon. Pasobra mas bo drumi riba kama lesa buki, mas bo serebro ta mara drumimentu ku lesamentu di buki. Sí. Anto e ora ei, ora bo haña e buki, mas ku bo ta sintá riba stul, bo serebro kuminsá akustumbrá ku ta ora bo ta bai drumi anochi, bo ta lesa buki, kasi ora bo ta pega soño, ke men di, den dia tambe ora bo ta lesa, e serebro ta bisa, ah, ta ora di drumi anto. Ta lesa Beibel, sinta fet, pone lus, paga televishon, paga radio, bisa pai, mai, kasá, yu, awor ki un ratu mi ta den Beibel ta lesa aki, mi ke lesa Beibel. Mi yòn ku lesa dies minüt tur dia, ku bo warda esun bia pa aña ei bo ranka kiba riba Marko, kaba Marko den dos dia. Mion bo lesa tur dia dies minüt di Beibel, ku un be pa aña bo lesa henter un evangelio. Dikon? Pasobra si tur dia bo lesa e ta bira un kustumber. E serebro ta kustumbrá. E serebro ta pidi bo. E serebro ta kustumbrá. Dia bo no lesa, bo ta sinti straño. Pasobra bo a traha un kustumber den bo mente. Bo serebro a traha un kaminda di lesamentu ku el a kustumbrá kuné. Falta di komprendementu. Ora bo lesa Beibel, nos ta manda hende, Bai lesa Beibel, lesa Beibel. Bisa kolega na trabou, Bai lesa Beibel, wak Dios ta bisa bo. Ey, no bisa niun hende kos ey. No bisa un hende bai lesa Beibel, wak Dios ta bisa bo. Ke habri Levítiko tantu tantu ku ta bis'é awor? Si un hòmber drumi ku un muhé, e rei ku mucha muhé, e ta bisa paga e tata tantu sèn. Ke abri e woto pa Deuteronomio ta bisa, Si un mucha ta mal, un mucha desobedesido, hib'é na plenchi anto piedr'é. Si, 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 si e abri un teksto di Beibel ku e no ta komprondé e konteksto, bo mat'é morto. Beibel ta bida. Pa nos komprendé Beibel bon, nos tin ku lesa Beibel di eigenlijk di Génesis, bon mirá, di Génesis te Revelashon, pero ta hopi. Pero bo tin ku bisa un hende semper lesa Beibel anto buska e liña kòrá. Beibel tin un liña kòrá den dje. No lesa pa loko, si bo lesa pa loko bo kohe awa. P'esei bo ta haña tin hende keda pegá den salmo. Nan a kuminsá lesa salmo masha bon. Nan a topa un salmo di vengansa. Señor, dal mi enemigunan! Señor, laga bichi kome nan wowo! Hey, Beibel aki ta dushi, Beibel aki ta bon, aleluya! Nan keda pegá den e salmo ei. Tin hopi hende konosé e salmonan, ta algun salmo nan konosé, salmo di maldishon, maldishon na bisiña, maldishon na famia, maldishon na tur hende. P'esei papiamentu nos ta bisa, lesa salmo, resa salmo riba kabes di hende. Bo a tende koe nunka? Bo a yega tende hende por resa salmo riba bo kabes, palabra di Dios? Un hende por, anto no res'é pa bendishoná bo. Ora nos bis'é, nos no ke mei asina. Nos ke mende ke ta resa pa maldishoná bo, di bèrdat? Pero den salmonan tin hopi tipo di salmo. Nos mester lesa e konteksto di salmo. Testament Bieu, Hesus ta bisa stima bo enemigo. Ke men di nos mester wak e konteksto. Ke men nos mester hende lesa Beibel? Ami ta bisa semper lesa Evangelio di Marko òf di Lukas òf di Juan. Pero nunka bo lesa Beibel kuminsá ku Evangelio. Pasobra despues di Evangelio bo bai bai Testament Bieu, bo ta komprende Testament Bieu un mion. Bo ta lesa Testament Bieu? Hopi bon, lesa Génesis, lesa Salmo. Anto poko poko bo ta haña komprendementu, anto bo ta bai komprendé e diferente bukinan den Beibel. Si no ta bin un problema, falta di komprendementu. Pero tin un otro un kos tambe, falta di relevansia. Relevansia ke men? Kiko e teksto ei ta bisa ami den mi bida? Kiko e predikashi ei ta bisa ami? Bo por bisa mi, Yen komo esei bunita di Beibel, pero si mi por hasi nada kuné. Mi ta konta un bes hopi aña pasá, mi a konta e historia aki, bon nos ta, mi ta, mi ta konta, mi ta konta esei pero mi ta kambia un tiki. Hopi, hopi aña pasá, hopi tempu pasá, mi a yega bai prizòn, prizòn, aki na Kòrsou. Mi a bai, mi a bai prizòn den tempu di Pasku. Anto bai ku un par di hende. Anto ora mi a yega prizòn, bisa, ok, ken ta tiba e palabra? Abo òf ami? No, abo bai prome. No, bai abo. No, bai abo. Ok, bai abo. E ruman a bai. E ruman a papia durante di Pasko. Awor si boso a konosé mi, esnan ku konosé mi hopi tempu ta tende e historia aki kaba. Mi kasá ta bisa mi ku mas grandi mi bira, mas mi ta konta mi skol. Di modo di hasi, den mi historia mi tin bo bai fantasia di historia. Ora, ora ku e ruman a kuminsá prediká na e rumannan den prizòn, e di ku nan asina ki tempu di Paskua bini ta kore ta e ham ku ayaka. Tempu di Paskua nan ta kore ta e paña bunita. Tempu di Paskua nan ta kore ta e kerstboom. Tempu di Paskua nan ke kumpra kos karu. Loke nos buska Dios tempu di Paskua nos ta kore ta e klapchi ku donde bos. Loke nos buska Dios nos ta kore tras di pekelé. Loke nos buska Dios nos ta kore tras di dornamentu. Loke nos buska Dios tempu i bai a prediká masha bon mes. Hendenan prisoneronan ke ta sinti ki ami boka ta machu ku di nan, ma keda. Ora ku nos tabata bai e ruman di ku mi, Pastor, kon ban e predikashi, hermano? Mi di ku e ruman e tabata un bon predikashi. E tabata un tremendo predikashi pa e hendenan robes. Bo por duna un tremendo palabra pa e hende robes. Bo por bòlta tambe si bo ke. Bo por duna e palabra robes na un hende. Ke e prisoneronan den prizon tin ku kore ta e pekelé ku hama ta den prizon? Ke nan tin ku tramente kore ta e kersboom ku bo mester baña karu nan ta será den prizon? Ke men di e ruman ki no a pensa ta pa ken e ta papiando. Mi mira kon mi a yega nan bèrdat wak rato. Relevansia. M'a pèrdè mi mes un poko den historia di prizòn. Relevansia. E predikashi no tabata relevante. E no tabata bisa nada n'e prizonero. Bo ta papia ku mama di kas ku tin tres yu su so na kas, papia kuné ku kos na tino, p'esá ku Beibel tin un kos di bis'é komo mama soltero. Bo bai bati papia riba tata, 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 e mi amor e no tin tata den kas. Tur kos ku bo ta bisa tokante tata, bo ta pone sinti e malu. Bo ta pone sinti ke no hasi nada tòg, e ta tata, ta mama e ta. No, buska den Beibel palabra ku ta papia ku mamanan, ku nan por para firme pasobra Dios ta huntu ku nan. Amen. Bo ta papia ku hende hòmber. Bo ta papia ku nan, bo tin ku papia ku hende hòmber, manera Hesus a hasi. Bo mira Hesus ku hende hòmbernan, e tabata, tempu ta bai, e tabata. Hesus, hende hòmber tin beta kòrtiku. Mi kasá ta puntra mi tin be kon bai. Ora bo bai un kaminda anto bo kasá no a bai, e e komo ña bo ta sufri. Bo ta sufri, bo kasá ta puntra bo, kon bai ku e reunion? Kon bai ku e fiesta? Kon bai? Bon. E Imelda ta tei? Imelda? Ah si, mi ker sa. Pancho ta tei? Mira un gai ku parse Pancho berde pero e kasá ta gusta detaye. E di hòmber ta mas kortiku. E pasobra mira Jesus a hasi ku e di hòmbernan. Jesus a prediká, a bisa, Pedro, sigui mi. Pedro laga tur kos bou sigui Jesus. Jesus no bai muchu den detaye. Jesus a bai kuné e promé bia ku Jesus, despues despues Jesus a bai den detaye kuné, pero promé instansia, pasobra hende hòmber ta gusta kos otro. I nos hende hòmber nos ta hopi limitá, sorry hende hòmbernan, nos hende hòmber no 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 ta seta kos nos por hasi, nos por hasi hopi kos, nos hendenan hende hòmber ta un hende simpel. Durante ora mi kasá mi ta bisa, wow, mi ta kasá ku un genio. Pasobra manera ami ya mi ta anochi asina mi ta sinta rustig di mi, ta un kos mi por pensa riba dje. pensa tin riba nada. E hòmbernan ta pensa riba nada tin biaha. Nan ta sinta gewoon, nada no ta pensa. Tin bes bo kasá ta wak, bo ta sinta rustig, bo ta pensa, bon, e hòmber aki, e hòmber aki mester pensa riba un kos. Riba ke bo ta pensa? Huh? Nada. Bo mester ta pensa riba un kos. No, mi ta pensa riba nada. E hende bo ta bira sospechoso. E hende bo ta bisa, bo straño homber aki. Lesa buki, teologo, hasi un sort di kos. Anto e ta sentá, bo ta pensa nada. E mester ta un kos ku ta pensa, pero e no ke bisa mi. Pero no, nos hende homber ta simpel. Nos hende homber hopi be nos hopi simpel. Hopi be nos ta pensa nada. P'esei, ora bo ta evangelisá un hende hòmber, bo mester evangelisá otro for di hende muhé. Ora bo ta papia palabra di Dios ku hende hòmber, e mester ta relevante pa e hende hòmber. E mester papia ku su kurason. Hesus tabata bon den e kos ei. Hesus tabata bon den e kos. Hesus ta hende hòmbernan ta gusta hasi. Hende hòmber ta gusta hasi kos. E bisa, Mi ta hasi boso piskadó di hende. Hesus, Hesus por a bisa nan, pero despues ta bisa nan si, pasobra hende hòmber tambe tin ku krese. Despues ta bisa nan pa nan ta huntu kuné, pero promé instante e ta bisa, Sigui mi. Anto e hòmber bisa, Sigui bo pa hasi kiko? Mi ta hasi bo, mi ta hasi bo piskadó di hende. E hende hòmber ta gusta tarea, hende hòmber ta gusta hasi kos. Wak nos hende hòmber tin un problema, bo kasá bisa bo tin tal problema, nos hende hòmber ta pensa mesora, kon mi ta solushoná e koki? Tin mi kasá ta bisa bo, Dushi, mi ta konta bo e koki, no pa bo bin ku un solushon, dis pa bo skucha mi. Anto mi kurason di hende hòmber ta bisa, Pakiko bo ta konta mi anto? Pasobra nos hende hòmber, ora bo konta nos un kos, nos ke, eh, nos hende hòmber asina nos sa. Nos ke hasi algu, nos ke move den dje, asina nos ta. Awèl, e evangelio mester ta relevante pa hende hòmber tambe. Kon mi ta komprondé si un hende guia mi? Bo ta kòrda ke e gai a bisa? El a bisa, Mi no por komprondé si un hende guia mi. E hòmber kontestá, Kon mi por komprondé? Promé ku ta yuda nos ta spiritu santu. Importantísimo ta lesa Beibel pa bo hasi orashon. Abo hasi orashon, bisa Dios, iluminá mi mente. Dios, iluminá mi. Pa mi por komprendé Beibel bon. No importá kuantu teologia, kuantu hebreo, kuantu griego, kuantu buki bo lesa, bo tin ku pidi Spiritu Santu yuda bo. Amen? Esei no ta e úniko kos ku bo tin ku hasi. Spiritu Santu yuda mi, bo tambe tin ku lesa, hasi investigashon. Pero Spiritu Santu ta importante. Pidi otro hende yuda bo. Ke teksto aki ta nifiká? Buska otro buki lesa. Bo riba internet bo tin hopi bon kos. Pero kidó ku internet. Pasobra internet tin ta manera e kunuku di yerba shimaron ku yerba di trigo. Internet ta yen kos. Awor aki kualke hende ku haña un idea den su kabes por saka un website. Mi sa bo ku riba luna, den luna tin dos hòmber ta kome keshi. Pone un par di potrèt ku e dos hòmbernan ta kome keshi tambe. Mustra bo un potrèt di satélite kaminda bo ta mira dos hòmber ta kome keshi bèrdè. Mustra bo un teleskop kaminda nan ta zoom in, bo ta mira nan ta kome keshi gouda. Website masha bunita. Ta tur kos ku bo mira riba internet ta bèrdat. De echo, un gran porsentahe di kos ku bo mira riba internet no ta bèrdat. Anto mas bunita e website ta, mas sen a bai den dje pa hasié bunita, tene kidou. Pasobra hopi be ku nan ta hasi bunita, pero e no ta bai segun palabra di Dios. Ke men mester saminá, puntra hende. Nos no por laga hende siegu guia nos. Un hende siegu ta guia un otro hende. Tin be miyon bo bisa bo no sa. Mi ta puntra bo kos di Beibel. Ami tambe tin be ta puntra mi kos, mi bisa mas ora mi sa. Mi fantaseer kos, bin ku teoria ku kos ku nos no sa. Nos no sa. No tin otro kos nos sa. Nos konosé esun ku sa. Nos, ora nos bira kreyente, nos no sa tur kos. Ke men di nos ke siña bai dilanti? Ke men di nos mester di guia pa nos komprendé Skritura? Kon por siña bo si bo no invitá mi? E ta un prinsipio masha importante. Un hende no ke siña, no tin hende mas difísil, ta bisa nèchi, ku esun ku no ke siña. Un hende ku no ke siña, ni maske ki bo hasi, si un hende no ke siña, e no ke siña. Bo por hasi hopi kos kuné, bo por hasi tur sort di kos, bo por bin kinan bistí na payaso. Tira slenga den laira, pone klapchi, laga huma sali. Pero si hende no ke siña, e no ke siña. P'esei nos nunka pidi Spiritu Santu asun nos kurason moli. So tin bes nos no ke siña. Nos tur tin un área ku nos no ke siña. Nos tur tin kos ku nos ta hasi kada bes meskos, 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 maske nos sa ke ta sali malu, òf no? Nan no ta sinsero ku otro. Bo yega i dal bo mes bo kabes tin bes pensa, e e mi ta pió ku e buriku ku nan di ku ta dal su kabes dor bende mes un piedra. A mi sa mi a yega asi, mi sa di bo, mi ta konfesá. Mi sa, oh, mi ta kohe pasa koke trobe, dos bia, anto tin be pió ku e buriku, e buriku ta dos bia. Un, dos, tres bia, wow, e e. Te men di nos mester tin un ment e e gai aki di di Etiopia e tabata tin un mentalidat pa e siña. Nos tin ku invitá Hesus yuda nos, nos tin ku invitá hende yuda nos, nos tin ku invitá Spiritu Santu yuda nos. Beibel ta bisa, Pero boso sí, esaki ta promé Juan dos versíkulo 27, pero boso sí el a konsagrá, promé Juan dos 27, El a konsagrá, i esaki ta e unshon ku ta keda den boso kurason, i boso no tin mester di niun otro maestro pa siña boso, pasobra e unshon aki ta siña boso tur kos, i no ta un engaño, e ta berdadero. Keda den Kristu manera su unshon a siña boso. E teksto aki ta bisa ku Spiritu Santu ta siña nos. E teksto aki ta bisa ku bo no mester otro hende pa siña bo. Pero esei ta un teksto den Beibel. Dikon Juan ta bisa esei? Pasobra den tempu di Juan ta tin hopi hende ta siña ku straño. Tanto Juan a bira toka di malu. Juan di, Bo sa kiko? No sigui siñadó falsunan ei. Eigenlijk e ke bisa, pero laga Spiritu Santu siña bo. Beibel ta bisa, ora e, Hesus ta bisa, Ora e bini, e Spiritu di bèrdat lo e hiba boso na plena bèrdat, lo e no papia loke ta sali for di su mes, pero lo e mustra boso tur kos ku Tata a duna mi. Pero Spiritu Santu ta bai hiba nos bèk na unda? Na Beibel. Spiritu Santu, un dia mi ta papia ku un hende, hopi, hopi aña pasá, hopi tempu pasá, hopi tempu pasá, hopi aña pasá. Mi ta papia ku un hende, anto el a bisa mi asina aki, e di ku mi, e ta bai kòrta oreya ku un muchu muhé ku ta su kasá, anto e di ku mi asina aki, no, Spiritu Santu a mustr'é ku den e kas aki si no ta piká. Den e kas aki Spiritu Santu a mustr'é. Mi di kuné, pero Spiritu Santu no por hiba bo na un kos ku ta bai kontra di Beibel, tòg? Spiritu Santu no por hiba bo na loke ta robes. Spiritu Santu ta hiba bo na plena bèrdat. Karni sí, diabel sí por hiba nos loke ta robes, pero no Spiritu Santu. E ora ei, Spiritu Santu semper ta hiba nos bèk na Skritura Santu. P'esei, kuminsá lesa bo Beibel dies minüt tur dia. Lesa un pida. Si bo por kumpra un studio di Beibel ta mihó ainda. Beibel ta estudio papiamentu koriente. Mihó ainda pa bo haña mas splikashon. Pero lesa tur dia un tiki. Mi ta bai terminá. No solamente bo e pregunta ta si bo ta komprendé loke bo ta lesa. Kon bo por komprendé si un hende un hende no splika? Bèrdat? No solamente nos mester Spiritu Santu, nos mester di un guia pa yuda nos. Pero al fin y al cabo tambe e pregunta ta, kiko ta relevancia? Bo a bisa caba, relevancia ke men di kiko tin te ber ku mi? Pa e gai eunuco aki no, ki teksto e tabata lesa? E tabata lesa teksto for Isaías. Isaías 53 ta papia tocante di e Mesías ku mester a bini. E ta bisa, Manera karné a hiba e matadero. Bo ta kòrda e teksto tocante Hesus, Semana Santa nos a lesa e teksto aki. Ketu manera un lamchi den man di su feitadó sin habri su boka, e Mesías, despues den Testament Nobo nos ta mira ku lo ta Hesus, a humiy'é i ehekutá su sentensia. Ken lo papia di su desendensia? Pasobra ta ranka rank'é fe riba mundu. Hesus no ta tin yu biológiko, no bèrdat? Hesus tin yu spiritual. Kabende Hesus ta bai den historia komo un hende importante ku no a laga yu atras. Den den kultura hebreo laga yu atras tabata masha importante. Masha importante pa un hòmber òf un famia laga yu atras pa laga nan desendensia, laga nan nòmber keda marká. Pero otro un banda Dios mes ta mustra ku Dios ta na banda di esnan ku no tin yu tambe. P'esei Dios ta hasi hopi milager pa e muhénan estéril ku no por haña yu. P'esei Dios ta otro tekstonan ta bisa, Felis ta e muhé ku no haña yu. E ta mas felis ku esun ku tin yu, pasobra Dios ta pa tur hende, esun ku tin yu ku esun ku no tin yu. Pero e hòmber tabata lesa e teksto aki. Ki nos sa di e hòmber aki? E tabata un hòmber hai, un hòmber importante, un hòmber minister, pero e tabata un eunuko. E eunukonan tabata hendenan ku nan tabata kapa. Ku bo sa ki ta kapa, bo ta puntra ruman Donald despues sirbishi. E hòmbernan aki, e hòmbernan aki nan tabata kapa nan pa nan traha den palasio. E reinan ta tin hopi, hopi señora, hopi konkubina. Anto pa e sirbientenan haltu di rei no kai den tentashon, no, nan tabata kapa e esnan mas haltu. Despues nan ta usa e palabra eunuko pa tur sirbidó haltu, ta tur tabata eunuko, pero den promé instansia si. Kaba e hòmber aki mes no tabatin desendensia. E hòmber aki mes ta un hòmber ku no tabata tin famia ku e por a laga. P'esei e teksto aki a toka su kurason. E teksto aki ta relevante p'e. E teksto aki ta su teksto. Anto ripará kiko e ta puntra. E ta puntra e e ta puntra di ken e profeta ta papia, di su mes òf di un otro hende. Pasobra e ta puntra su mes, e teksto aki, e e e hende importante aki, e tin algu en komun ku mi. E tambe tin desendensia, mi tambe no tin desendensia, pero ta un hende bendishoná, ta un hende ku Dios a yama. Anto e ora Felipe por bis'ele ku ta trata akinan di Hesus. Ke men ta masha importante pa bo buska relevansia den Beibel. Ora bo ta lesa e pida dies minüt bo ta lesa ei, ora bo kaba di les'é, hasi orashon anto bisa Señor ki bo ke bisa ami ku e teksto aki. E teksto tin su promé nifikashon, pero Dios semper por usa e teksto pa papia ku nos kurason atrobe di nobo den un otro forma. E promé nifikashon ta importante. E promé nifikashon den su tempu ta importante, pero tambe ta importante pa Beibel no bira algu seku. Beibel no bira algu ku ta papia tokante otro hende sin papia tokante ami. Mas mi wak den Beibel, mas mi tin ku wak mi mes. Pedro ta bisa Beibel ta manera un spil ku Dios, Skritura ta manera un spil ku Dios ta pone nos dilanti ku nos ta wak nos mes aden. Mas orashon nos hasi, mas nos tin ku wak nos mes tambe i purba moda di yega na kambio. Al fin al kabo, e propósito grandi di lesa Skritura, al fin al kabo e propósito grandi di komprondé Skritura ta transformashon di e kurason. Al fin al kabo, e transformashon ei ta importante. Ki Beibel ke siña mi? Ki Beibel ke siña abo? Ki Beibel ke siña esun ku nunka no a lesa? Bo sa kuantu hende tin na Kòrsou ku a bai misa hopi djadumingu trae otro, pero nunka no a sinta lesa Beibel nan mes. Bo sa, bo sa kuantu hende tin ku ta skucha palabra di Dios ora di predikashi? Anto awor ke ta pió, pasobra awor ku nos ta mustra tekstonan riba pantaya, tin hende ta masha stòf ku araña. E Beibel mes ta masha stòf, saka e Beibel afó. Tempu a bai laga mi si, pero mi tin ku konta e historia aki. Bo konosé e historia di e pastor? E pastor ku a bai bishitá un dos dos hende masha sanktimonio di su iglesia, dos lider importante di iglesia, a bishitá nan. E bishitá nan bai komensá ku nan komo pastor ta bini a saka e, bo sa manera tin hende tin e e porselein ku ke kon nan ku e kibra masha bunita di antes, bestek di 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 plata bunita di oro. E señora a saka tur kos pasobra pastor ta bin, pastor a kome, tur kos a bai bon. Ora pastor a bai, e señora di ku su kasá, segun mi tabata laba kos, bo sa ku e pastor ei e ta bon hari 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 kurpa kòmpi kabel limpi chikí. Pero bo sa ku bo sa ku e pastor ei, bo sa kila hòrta mi kuchara. Tin un kuchara di oro chikito asina aki ku e emblema riba dje, el hòrt'é. E kasá di, bo sa ku nos hende hòmber, e hòmber di no bai bisa nada. E muhé di, mi ta bai bis'é, e hòmber di, skera bo boka, no bai bisa nada, p'e kon bira problema. Nos ta bon den iglesia aki, nos ta lider, no bisa nada. Señora kunsumí, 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 keda ke kopa den. Lunanan a pasa, un aña pasa. Esei ku un aña pasa, nan a bolbe invitá e pastor, pasobra mester a invitá e pastor un bes pa aña. Pero e señora ya kaba ta invitá e pastor, e señora ta, e señora ta pensa e pastor ei sinbergwensa, el a kohe mi kuchara bia pasá. E bia aki mihó mi pone kuchara di plastic so, pero ya tabata keda bon. Señora konta su kuchara na e bia aki bon. Todo kasa pastor a bin, pastor a kome, dushi kombersashon, bai bin, masha leuk asina aki. Despues ku nan a kaba di kome, nan ta sinta, e hòmber a bai baña un ratu. E kasá. E señora e kos. Kos ta kunsumí kushi den dje. E hòmber a bis'é, Mira, bo keda ketu. Ta tin be durante komementu e señora di, pero e hòmber di, Señora keda ketu. Dos tres biaha e señora hera e saka, pero e hòmber ta keda wak e señora. Ora e hòmber komete un fayo, e hòmber bai baño bin. Ora e hòmber bai baño, e kos a lanta bèk den e señora. E señora wak e señora di, Pastor, mi ke puntra bo algu. Aña pasá bo a bin kome serka nos. Nada kasá ta bin, e hòmber pone man na kabes. E hòmber di, Ai, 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 mi Dios. Mi a bisa e señora ki keda keda ketu. E hòmber kai sinta kabes abou. E señora di, Aña pasá pastor bo a bin akinan bo a kome. Ora bo a bai, falta un kuchara chikitu di oro. Pastor, pa kue kuchara? Pa kue kuchara e mi ka santa ke pa mi bisa bo. Anto henter e aña ku mi bo prediká mi ta pensa, mira e pastor aki a kue mi kuchara di oro, anto mi no e prediká ei. E pastor di kuné, mi ta bai konfesá na bo, m'a kue kuchara bèrdè. E mi di ke amo pa mira, m'a bisa bo! Bo ta ke pa mi bisa e pastor? E pastor di, m'a kue kuchara, pero mi no a sa ke foi kasa ke. Pastor di e kuchara m'a pone den boso Beibel. Si bo abri bo Beibel, bo ta mira e kuchara den dje. Kamia di un aña largu hendenan ki no lesa Beibel. En todo kaso, Beibel tin pa nos lesa, amen. Bo ta lesa riba telefòn, bo ta lesa riba un koko bo ke, pero bo ta lesa Beibel. Pakiko ta lesa Beibel? Pa nos haña un enkuentro ku Hesus. Nos a lesa Beibel pa nos nase di nobo, pa nos bira disípulo, pa nos un enkuentro ku otro kreyente, aki nan alga bai robes, pa nos bira maestro nos mes. Nos ta yamá pa nos mes siña otronan tambe. Beibel ta bisa, nos tin hopi kos di bisa e e asuntu aki, esaki ta esun ku a skibi Hebreonan, pero ta difísil pa splika boso. Ta masha poko poko pa pasobra bo komo pasobra masha poko poko pa komprendé algu. Kual bo no ta ami ta bisa bo esaki. No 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 bay pensa ku ami ta bisa. E skritor di Hebreonan ta bisa na su hendenan, ta bèrdat? Ah, bo ta masha poko poko pa komprendé algu. Entretantu boso mester a siña otro hende kaba. Pero boso mes mester di enseñansa trobe den e promé prinsipionan di mensahe di Dios. Boso tin mester di lechi na lugá di kuminda sólido. Un ta nada ora un yu nase ku ta bebe lechi. Un ta nada un glas di lechi de bes en cuando tambe si bo ta grandi. Pero e Pablo, pero e no Pablo, e escritor di Hebreonan no tabata Pablo, e ta bisa, tin un momento pa no bebe lechi, pa no biba di lechi, boso tin mester di lechi na lugar di cuminda solido, hende cu ta biba di lechi ainda no tin idea di loke ta hustu, pasobra e mes ta un bebe ainda. Ora bo ta bebe, bo ta bebe, pero ora bo bira grandi, Bo tin kuminsá kome kuminda sólido. Kuminda sólido ta pa hende grandi, pa medio di eksperensia den nan sentidonan ta i nan ta train pa distinguí entre bon ku malu. Nos mester krese. Krese. Ora nos kuminsá den Dios, nos ta kuminsá lesa Beibel. Por ta nos ta bebe ainda den lesamentu di Beibel. Por ta nos ta bebe ainda den sierto kosnan di Dios. Pero nos tin ku bai krese. Nos tin ku bira kleuter. Nos tin ku krese bai esta klas, krese bai di dos klas. Nos tin ku krese. No ta importá na unda nos ta. No ta importá unda nos ta. Nos tur tin ku sigui krese. Nos tur mester kuminda di Dios, pero nos tur ta yamá pa ta maestro. Maestro no ke men di ku bo tin ku para aki dilanti dilanti prediká. Maestro no ke men ku bo tin ku studia teologia. No. Nos tur por siña otro hende. Nos tur tin otro hende ku nos por papia kuné. Nos tur tin otro hende ku nos por bisa algu di Dios. Ora Kristu a bisa pa bai i evangelisá, e no a bisa bai i laga hende kombertí. El a bisa, Bai anto i hasi hende den tur nashon mi disipel. Un disipel ta siñadó, ta siña. E ta siña di un siñadó. Batisá nan den nòmber di Tata, di Yu i Spiritu Santu. Siña nan kumpli ku tur loke mi a manda boso. Siñansa, siñansa, siñansa. Nos meta riba mundu komo Iglesia di Kristu no ta pa dislaga hende hasi un orashon. Nos meta ta pa hende bira disipel di Cristo. Ser disipel di Cristo ta algo, ah, si, aparentemente ta e ultimo slide. Ser disipel di Cristo ta nifica cu mi ta cana cu Cristo, mi ta siña di Cristo, mi ta bebe di Cristo, mi ta bai den e palabra di Dios. Awor mi tin un reto pa bo. E reto ta di Spiritu Santo na abo y na ami. Bo ta komprendé loke bo ta lesa? I si bo ke komprendé loke bo ta lesa, bo tin ku lesa, bai den dje, buska yudansa. Si bo ta komprendé loke bo ta lesa, laga Spiritu Santu iluminá bo pa hasi e palabra ei yega mas serka di bo. Mas Beibel bo lesa, mas serka di Kristu bo ta bini. Mas serka di Kristu bo yega, mas Beibel bo ke lesa. Mas bo lesa Beibel, mas e ta hiba bo na Spiritu Santu. Mas bo bai serka Spiritu Santu, mas lo bo ke bai na Beibel. Mas disipel di Kristu bo bira, mas bo ke pa e manual ku ta e Palabra di Dios toka bo. Laga nos anta para i laga nos resa pa Spiritu Santu yuda nos pa nos komprendé loke nos ta lesa. Laga nos disidí awe ku nos ta ban lesa Beibel. Kòrda bon, si bo lesa dies minüt tur dia, kohe un buki di Beibel anto lesa tur dia bo ta lesa un par di versíkulo di dje te ora bo kaba di les'é. Skirbi pregunta. Skirbi pregunta ku ta bin. Ta tur kos bo ta lesa bo ta komprendé. Kiko ki ta nifiká? Mi ta bai busk'é, mi ta bai puntra. Ki mi tin ku hasi ku e kos aki? Sea aktivo. Tuma dies minüt, diesinku minüt pa bo lesa Beibel. Un otro dies minüt pa bo hasi orashon. Purba hasié tur dia. Ta tur dia bo ta bai logra, pero purba hasié tur dia. Purba di ta konsistente. Anto bo ta bai mira si un luna ta pasa bai, bo ta bai mira kon bo ta bai krese. Bo ta bai mira kon bo ta bai krese den Señor. Bo ta bai mira un kresementu. Bringa ku e teksto. Tin mi tin teksto ku bo ta lesa, bo ta bisa, e teksto aki ta difísil, mi ta komprendé. Ta kiko ku ta nifiká? Pero bo ta keda pens'é den dia, bo ta bai buska riba internet, bo ta puntra, bo ta puntra Ruman Shazani, ke ta nifiká? Bo ta, bo ta, bo ta aserká Ruman Rigna, Rigna, kiko ta nifiká? Aserká Ruman Uta, kiko ta nifiká? Sharin, kiko ta nifiká? Bo ta papi'é, bo ta pens'é, bo ta studi'é, bo ta skucha otro predikashonnan, bo ta ke Palabra di Dios. Miñó un tiki tur dia ku hopi un bia pa aña. Miñó un tiki tur dia, pasobra un tiki tur dia ta manera un remedi, vitamina. Bisa wak mi ta bai tuma, bisa vitamina C. Bo lanta un meñin ta bebe intur un baril di vitamina C. Pa resto di añ. Ta bisa mi ta bebe tur vitamina C ku mi mester pa resto di añ. Glu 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 glu. Na e ta bai yuda bo. Ta tur dia bo tin ku tuma e vitamina. Kada dia tin su dose. Kada dia ta yuda bo. Awor e palabra di Dios ta meskor rumannan. Ban p'e. Ban pa kresementu di paden bai pafó. Ban pa un kresementu kaminda nos a tuma palabra di Dios na serio. Kaminda nos ke bai den Beibel. Nos ta den un tempu kaminda hopi hende ta lubidá e importansia di Skritura. Hopi hende ta lubidá e importansia di bai den Beibel. Danki nos ta maba Señor. Si bo ta skucha nos na kas, mi ta retá bo pa bo lesa Beibel. Pa bo lesa Beibel impreso, bo por wak Beibel riba internet, tin hopi manera. Hopi manera. Pero Bijbel ta e Palabra di Dios ta duna bida. P'esei ami ora mi ta prediká semper mi ta gusta lesa pone pida di Bijbel. Mi sa ku bo ripará. Mi ta gusta prediká mi mes kos. Pasobra Bijbel tin forsa, Bijbel tin poder, Bijbel ta e Palabra di Dios. Lesa tur dia un pida. Anto lo bo bai mira bo bida floresé. Tin partinan difísil, bèrdat. Tin bia bo tin ku klak bo kabes. Tin bia bo tin ku hasi hopi orashon. Tin bia bo tin ku buska pa bo komprondé. Pero e buskamentu ei lo hasi bo bida un bida hopi riku. E buskamentu ei lo trese transformashon. Nos ta ban pasa nos ofrenda pa nos sera. Tata Santu, abo danki ku nos por duna na bo. Danki, Señor, ku abo, Señor Dios, ta yama nos. Danki Señor Dios ku abo ta bendishoná nos ku nos por duna Señor Dios pa bo reino. Nos manda bo danki Señor Dios ku ora nos duna Señor nos ta duna Señor Dios pa bo reino i pa bo nòmber wòrdu alsá. Nos ta duna forsá, nos ta duna ku un kurason kontentu. Den nòmber di Hesus. Amèn. Awe mi ta hasi un apelashon na bo pa bo hasi un entrega pa bo bai lesa Beibel. Ku bo ta na kas tambe, si bo no ta kere, si bo no ta gusta lesa, mi ta reta bo awe pa bo tuma un desishon, mi ta bai lesa. Bo bisa, Señor, mi ta bai lesa, Spiritu Santu yuda mi. Anto promé ku bo lesa pida di Beibel, resa, Spiritu Santu, mi ta bai lesa awor aki, yuda mi komprondé. Laga e teksto papia ku mi. Habri e Palabra di Dios na mi. I laga Señor ta esun e ora ei ku ta toka bo kurason. Al fin i al kabo, Beibel ta testimonio tokante Kristu Hesus, for di A te ku Z. Al fin i al kabo, nos fe kristian ta basá riba bèrdat di Beibel. E ta basá riba loke e hendenan a skirbi pa laga atras pa nos, kon Dios ta move i kon Dios ta toka bida di hende. Danki nos ta ama bo, Señor. Danki nos ta ama bo Señor. Awe mi ta mi ke pasa ora bo kaba di duna si bo ke mara bo mes pa bo lei lesa Bijbel mi ke bo lanta para. Djis lanta para bo papia ku Dios i bisa Señor mi ta bai lesa. Bo mes bo mes palabra ku Dios ki bo ta bai hasi. Bo tabata bisa Señor mi ta bai lesa dos versikulo tur dia. Bo tabata bisa Dios mi ta bai lesa un kapitulo tur dia. Bo tabata bisa Dios mi ta bai lesa dies minüt tur dia. Mi ta bai hasi mi esfuerso pa mi lesa Skritura. Hasi e commitment ei, hasi e entrega ei awe. Bai buska e Bijbel bek, bai wak den dje. Riba bo telefòn bo ta lesa Bijbel, usa e telefòn pa les'é. E peligro di telefòn ta ku segun bo ta lesando Bijbel ta drenta un app, ping! Un bon pida notisia. Ke men di purba di konsentrá riba e telefòn riba e Beibel, no. Dies minüt, diesinku minüt. Bo tabata disidí, Nton un kapítulo mi ta bai lesa. Spiritu Santu lo bai us'el pa fortifiká bo. Lanta para, laga nos resa. Si bo ke bo ta bisa huntu ku mi awe, bo ta na kas tambe. Mi ke bo, mi ke bo hasi promesanan ku bo ta bai kumpli kuné. Ke men di pensa bon, mi ta bai bisa bo kiko mi ta bai re, kiko mi ta bai bisa. Mi ta bai bisa, nos tur ta bai bisa huntu esnan ku ke Tata Santu, mi ta bisa e promé, no bisa ainda, mi ta bai komprometé mi mes pa mi lesa Beibel tur dia. Mi ta komprometé mi mes pa mi lesa un pida Beibel tur dia i Spiritu Santu ta pidi bo yuda mi pa bo kòrda mi riba esaki i pa bo laga e palabra por toka mi kurason. Si bo ke bai hasi esei, hisa bo man. Ok, bon, a mami huntu. Tata Santu, awe mi ta manda bo danki pa bo palabra. Mi ta komprometé mi mes pa tur dia mi lesa un pida di Beibel. Señor, yuda mi dor di bo Spiritu Santu kòrda mi pa mi lesa Skritura. Señor tin ben ta fácil, pero abo yuda mi. Señor, mi ta ma bo danki ku bo palabra por fudu mi, laga mi krese. Danki mi ta ma bo pa loke bo ta hasi. Señor, mi ta invita bo pa bini den mi shers. Mi ta invita bo, Spiritu Santu. Pa bo yuda mi komprendé Skritura. Señor, awe mi ta mara mi mes na Bo Palabra pa mi por ta Bo disipel ku ta kana ku Bo. Den nòmber di Hesus. Tata Santu, nos bo danki awe ku nos por a tende di Bo Palabra. Danki ku tin bia ora nos no ta komprendé kiko nos ta lesa, Bo ta manda Filipenan pa splika nos. Danki ku Spiritu Santu bo a manda hòmber i muhénan pa splika nos bo Palabra. I danki ku asta ora nos no tin nan huntu ku nos, Spiritu Santu mes ta esun ku ta siña nos, pasobra nos tin e unshon, e unshon di Spiritu Santu. Awe ku Señor bendishoná bo den nòmber di Tata, di Yu i Spiritu Santu. Awe ku Señor keda ku bo. Awe ku Spiritu Santu lanta den nos e siman ku ta bini aki, gana pa lesa Skritura. I si asta ora nos no ta komprendé tur kos, e gana pa bai den Beibel, e gana pa tur dia lesa un tiki i tuma e vitamina ei tur dia un tiki, pa asina nos por krese, pa asina nos por komprendé mion ki bo plan ta ku nos bida. Den nòmber di Tata, di Yu i Spiritu Santu. Fuerte aplauso na Señor. Dios bendishoná bo. Nos tin algu di kome, mi sa di kome, pero di bebe sigur nos tin. Ke mende bo tin mag pasa yanan, si bo mester di orashon, ta kinan pa hasi orashon pa bo. Mi ta buskando mi mondkapje ainda, pero mi no lag'é. Pero en todo kaso, nos ta hasi orashon pa bo, pa Señor por bendishoná bo. Nan kuminsá e orashon, bon. Dios bendishoná bo, bai na pas, hopi bendishon.